Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Bon bini! Felis mainta na tur mi amigunan i mi amiganan ku ta skucha. Flornan ta seka, yerba ta marchitá, pero e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. P'esei laga nos studia e Palabra di Dios, pa asina e Palabra di Dios por yuda nos enfrentá tur loke ku nos haña nos enfrentá riba e dia di awe. Pa awe nos ta na seis di yanüari 2015 djamars, i pa awe nos título di nos devoshonal ta Pero Tin un Dios den Shelu. Semper ta bon pa nos por habri e Palabra di Dios hasiendo orashon, i p'esei mi kier a invitá bo pa resa ku mi kaminda ku bo ta. O nos Tata ku ta na shelu, nos ta laba bo, nos stima bo danki pa bida, danki pa salú i danki pa e oportunidat i e libertat pa habri i studia bo Palabra. Yuda nos komprondé esaki i praktik'é den nos bida den nòmber di Hesus. Amèn. Nos vèrsikulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Daniel kapítulo dos, vèrsikulonan 27 i 28. Daniel a kontestá dilanti di rei i a bisa, Pa loke ta e misterio di kual rei a puntra, ni sabio, ni astrólogo, ni mago, Ni adivinadó no por konta rei esei. Sin embargo, tin un Dios den shelu ku ta revelá misterio, i el a hasi konosí na Rei Nabukodonosor kiko lo sosodé den e último dianan. Esaki tabata bo soño i e vishonnan ku a pasa den bo mente miéntras ku bo tabata riba bo kama. Na un okashon mi a eksperensiá e duda di no a komprondé kompletamente e sirkunstansianan ku Dios tabata permití den mi bida. Pero mi tabata sa ku pa pastornan no tin bon òf mal sirkunstansia. No tin kasualidat, no tin bon òf mala suerte, pasobra nan bida ta den man di esun ku nan ta sirbi, kende ta ordená nan pasonan i ta kontrolá nan presente i nan futuro. P'esei, mi a prepará un sermon no pa mi presentá for di púlpito, No un sermon pa mi rumannan, sino un sermon pa mi mes. No keda sorprendí ku den e práktika di homilétiko e mihó sermonnan tin bia ta esun ku e orador a prepará pa su mes. Asina anto mi sermon a nanse. Sinembargo, tin un Dios den shelu. Daniel capítulo dos versículo 28 ta hasi bon kla na nos ku sinembargo tin un Dios den shelu ku ta revelá misterio. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, laga nos biba ku e siguransa ku tin un Dios den shelu. E Dios aki lo kore ku tur duda, tur ansiedat, tur impotensia, tur orguyo i tur inseguridat. Tin un Dios den shelu. Laga nos resa. Awe meinta, Señor, Bo palabra ta grandi. Danki pa papia ku nos i a laga nos komprondé atrobe ku tin un Dios den shelu. Tur kos abo lo revelá, tur misterio. No tin nada skondí pa bo. P'esei nos ta konfia nos bida den bo man, pa abo dirigié pa nos. Danki pa bo palabra ku ta fortalesé nos, den nòmber di Hesus. Mi kerido amigunan, un dushi dia pa boso. Ku Dios por bendishoná nos grandemente riba e dia di awe. Bai ku esaki den bo mente, ku tin un Dios den shelu, un Dios ku ta mira tur kos i un Dios ku ta revelá tur misterio. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.